Ӏайшас дийцина-кх, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан элчано элира аьлла, АллахӀера салам-маршалла хила цунна, Муслимс дийцинчу хьадисехь деана ду-кх иза. «الرحم معلقة بالعرش», аьлла-кх вай пайхамар, Делера салам-маршалла хила цунна, гергарло хоттаделла ду шуна Ӏаршех, تقول, олу-кх оцу гергарлоно: «من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله». Ша хоьттинарг мила валахь, АллахӀ Дала а хӀуттийла и шех, ша дӀахадийнарг мила валахь, АллахӀ Дала а хадавойла и шех дӀа, олий. Кхечу Бухари, Муслими сахьихь чохь ма деана пайхамар хьадис, АллахӀ Дала элира аьлла оцу гергарлоне: «ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟» Хьо реза хир дарий, хӀай гергарло, хьо хоьттинарг ша шех хоьттича, хьо хадийнарг ша шех дӀахадийча реза хир дарий хьо аьлла. Гергарлоно элира тӀаккха: «بلى يا رب, реза ду хьуна ша, хӀай сан Дела», аьлла. АллахӀ Дала элира цуьнга: «Делий хьуна ша и, и делий хьуна ша», аьлла. Вай гергарло хиъча, АллахӀ Дала шена герга до вай, АллахӀ Дала къинхетам бо вайх, амма вай гергарлонаш хедийчий, АллахӀ Дала шех дӀахададо вай, АллахӀ оьгӀазводу вайна.